Baba riri wari sapedzi murera wangu. Dzimwanga richiri wachiri chavo chingapanga. Chera chasvikana ukata mukaono wa mashango. Dzimwanga kavajenerere nekano masiyana. Rovavona ngamachoro nevachimwana mana kukata inomu. Rovavona mudzimwanga ifilavo lechiamba. Ifilavo loshanduka. Dzimwana nakano masiyana Jehovah. Rikavadwe vavonana. Rine vana valanda vavo mune vanga vakaona mashango. Mahosi yacho chisowaruka. Riveri navo machero. Kodovauya vodopfa. Kudzimanga vakonyagofesesa. Jehovah kawana rivuhuru wavo. Ngauri vane vamba. Vari namusini vaviri ndi varara. Kodi vakota varitatisa. Jehovah ripira chacho chivaro. Kudzimanga riri kwachiridzi chavo chingafanana. Katamuta wane sengani. Kudzimanga vafarise. Vakwatisa na varangapanda vashu. Vaive vaimere ngoo yavo. Dzimanga ndiyaliwa. Dzimanga kavarifarise baba. Varikwatisa dzina muchizwa chisanasa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Watu wote walumeliswa ngano masiyari ngazina la mrena Yesu Kristo. Hallelujah. Ndiari buwa masiyari ya udhi. Kuba ngano ngapa watu wako na wafuti mabuya hapo. Dele wote ndilo mchati mvuselero. Ndipinwa mtanga. Loko dipa pa. Aka dofasu uvu zinji. Nandi vazoenero tisomotea we hangwa dia uri bote vane vatoda urumanga mupo rodamba zori kachanga changa cha monde nga hapa unandu yo pato nga thanga la madi dia bathu vachina ngande iphanda unandu zisuka tharu ndimbili nga hapa nthi ngange ini ya kaftere ne babigala hone rune mungwana mungwe wa mfuma kazi khawaye ngani ngei. Hallelujah. Nazo uri ino chumelo ichipera udoba na ziliwa zinozodo newa vathu ine ari dzimani vadowana ifila mudzimu vadowana na ziliwa zanama hei. Hallelujah. Nazori vote chumelo ichipera vane vavayeni vashivodhawo vasina malaro khavakwamba mapiri na manesengani apana mudini ndakona vathusa diva rikadivona sokoni kamadekwana yonova muthu ava kodiva zori ndido ya gai uya dokona awela hone. Hallelujah. Hapa una mumwe okedzawo mangirasi na buya phalaphala oyu wanawo khankwame mune wazo dodakhani nengeno domunekeza zone haivangela richi na muthu ochikedza muthu ochisiyasa dochigayi radobara chivulunga na unga voshelede riyaita ngautoraro kana bezo vala phanda evangeli kila pesa na mranga phanda wayo vane vavare bransinyati na vamuta wavo isangora pesa board of trustees ine yashumana mingameli na vafunzi vote vane vatikana mingameli kochimidza ifela mudzimu na vachumali vote na vayimbi ndivare pesa masipinga zote. Hallelujah. Ndovona evangeli dochimbira risango vukatashuru na vafunzi vasho vomupfuni navane kana varapesa kasipinga zote richivafuna mudzimu ndori kufarira vone vari neazofanirawo kharwendo rachimbira nachanga chavo mukutama vaone mukati hashu. Hallelujah. Zvinonza tuyapanda kuna ndivadzo dzine dzokuti kupfukiswa apanga vafunzi vasho vokutama izvo chine chipinda ndosiyana vafunzi vadengeno paa. Amen. Hallelujah. Muserero. Muserero. Zimungari patucheze. Kazi patu zisafiri. Amen. Koribu wa mudzimu washu wabudibudi wa manakanaka anako kubanganya rushaka akubanganya na babusi bashu. Amen. Nuto imela kufukisa chipida chulwane chauri hai vatu va mudzimu ivangeli kuvuta na mahosi ashu. Kukubanganya na mahosi ashu. Ifuna rituwe na umuvusinu wa mudzimu. Zino mahosi anera dhatanganedza hapa zoreri dibe zoreri bukati ashu rokandwa. Chava izokungurua. Amen. Chibidzo ngachivarabherise uri vakono kungana mamwe mahosi ave hono bukati ashu.
mahosi ane ravha nao ḓo thoma ngo ṱanganedza vha musanda vhashu wa musanda vho Magoro na muṱa wavho. Vha ime tshipiḓo tshi vha lumelisa. Amen. Kari vha rabelise ni tshi ṱangana navho ni ḓivhe zwa uri ndi muthu o vhidzwaho nga Mudzimu, ndi kosi yo vhidzwaho nga Mudzimu sa Dafidi. Amen. Ri tshi bva hanefho uri na musanda vhashu vho tshiṱereke. Vha dovha vha na makhotsi na musanda vha Mbo Mapoli. Hai ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vha Mudzimu khou ri shudufhadza kha vha isa gumi zwo to rali ri tama vha tshi takuwa fhano vho vhidza mahavho ri ṱuwe na vhavhusi vhathu vha zwi ḓivhe shango ḽi zwi ḓivhe zwa uri na mahosi a rembulutshela Mudzimu. Mudzimu vha pfhi shudufhadze vhoṱhe, tshanḓa tsha Mudzimu tshi vha vhulunge, zwoṱhe zwine vha zwi lila vha ḓo zwi wana. Mudzimu washu u ya tshila. Takala man. Ai zinjira ka tabutshetse. Tenda mo mo dipfela. Na ri chimbile ri roṱhe. Chimbila na wakala wa maḓuvha. Ane wa tevhele kha ino na zwiḽiwa zwavhuḓi. Ndo dovha futhi nda vha ina nḓivhadzo uri vhathu vha shumo dalelaho vho ḓaho u phoḓa Mudzimu u ḓo ḽaifela Mudzimu. Heino tshumelo tshi fhela u ṅwana ane a balangana. Kha ri ḓo vha dzo raba na mashaka ashu na vha khou vhaisala vha ḓe fhano. Vha pfe hei tshito hei. Na zwori vha hei tshumelo tshi fhela u ḓo vhona zwiḽiwa zwine zwi ḓo phakhiwa nga hangeini. So vhona ane nṋe ḓo fhira nga nḓala ḓo zwi itisa hani. Hai na kha vhangeli na tsedani ndi fha zwoṱhe mahala. Vha ḓo fanela ipfhi ḽa hone zwo ri dani mahala vha nga badeli tshithu. Ndi vha dzo itevhelaho ndi hei. Kha ino service ndi khou ḓo wana 2 in 1. 2 in 1. Zwine zwi amba uri arali dzi nyimbo dzo fhela mwamba ipfhi ono intsha hafha rine ri ḓa ra gwadama. Ri tshi fhedza u gwadama a ri bvi ra ṱuwa a ri tsha tshifhinga tsha u phaka zwiḽiwa ri bva ra dzula futhi fhasi hafha. A dovha futhi ra fha luṅwe luimbo a dovha muthu mufunzi a dovha a vhuya futhi a ri kamba nga ipfhi ḽa Mudzimu uri ndi khwathelee. A thi tshifhinga tshihulwane tsho uri musi ri tshi fareye Mudzimuni hu na vha ṱoḓa hone ndi zwezwo. 2 in 1 vha ḓo pfha vhone vha vha ṱangana zwo gai hezwo zwithu vha ḓo vhona vhuṱolo. And then nga murahu hene tshumelo futhi hezwi vhaṅwe vha tshi ḓo vha tshi khou ya zwiḽiwani nga ngei u ḓo wana muṱangano wa vhakhethwa. Vhakhethwa vhoṱhe vha khou humbeliwa uri after hei tshumelo ya na masiari kha ri sale ri ḓo fhedza u rabela kha tshumelo ya vhuvhili ri dzule fhasi zwiduloni nga u ṱavhanyedza. Rine vhathu vho fara tshifhinga vhathu vha ivangeli a ri gidimagidimi ri tshi yange tsho ro vhidzwa upfhi after service ya 2 ri vhe kuvhangane rine ri ita ipfhi ḽa we a ri ruma. Haleluya. Vhathu vhoṱhe vho ḓa vha khou lwala vha ḓa na malwadze vho ḓa rabeleliwa nga tshifhinga tsho fanelaho after tshumelo heyi. Tshumelo i ḓo fhedza musi vha tshi khou rabela hafha vha tshi fhedza vha ḓo wana vhafunzi vho no vha lindela uri vha vhee zwanḓa. Haleluya. Riporo dza Mudzimu ndi hedzi dze ra dela dzone mvelelo. Tshe uno muthu wo thoma hafha mashamba ho no vha na muthu muthihi o fhiwa mutshini wo runga. Ra vha na muthu muthihi o sumbedzaho ḽiṱaḓulu. Ra vha na muthu muthihi we a pfha ife ḽa murena. Ra vha na muthu muthihi o ṋewaho maanḓa. Ra vha na muthu muthihi o fhalaho stroke. Mudzimu u na maanḓa. Na muṅwe muthu muthihi o phurofesaho u pasa. Ra vha na muthihi we a phuromisiwa lupfumo. Ri ḓo mu vhona ri amba ṱoḓa vhathu vho fhiwa lupfumo nga Mudzimu uri ivangeli gime nga maanḓa na nga maanḓa. Yes. Muṅwe o fhiwa nḓivho nga Mudzimu muthihi. Muṅwe uri thabelo dzawe dzo fhinduliwa ndi muthihi. Ya hafha vho wanaho maanḓa hafha na muthu muthihi. Vho shutufhadzowaho ndi vhathu vha 9. Ya huna ndavha huna ndavha i kanukisaho. Varuma va Mudzimu u khou pembela na rine tshi pfa zwi ita nga u tou rali mbilu dzavho rine u ḓala dakalo. Dakalo vhashu vha khou wela vha khou fara luri vha khou ya Mudzimuni. Hu na vhathu vhavhili vha vhonaho zwivhi. Haleluya. Vhone
bako salela. Vamwe vathu vako jiya, vako ula ifila mudzimu, vati tanzwa zvivi zvavo, vari Jehovha uya sarending. Ndiri basi zvashango zvikudipa, vari ndiri kutevera horushaka. Vone vari ine mbuselero yamwedzi woti vone vaipfagaya. Ini atevera nanga mahosi. Vone vovona mini. Basi vachingande vasina chitu. Kavona chimwe chitu chonokouda. Zvino ndichidodzura pasi, ndosiyana mudzimu wamudzimu muyana. Amen.
shikwembu vumelani kayena utamiponisa vumelani kayosi Yesu mwana wa shikwembu vumelani kayena utamiponisa mwina mi alaka na mwina mi alaka litafika siku leri abuyaka mwina mi alaka na mwina mi alaka litafika siku leri abuyaka tikatani matala tikatani mafode milanda osi Yesu utamiponisa tikatani matala tikatani mafode milanda osi Yesu utamiponisa mwina mi alaka na mwina mi sanzaka litafika siku leri abuyaka mwina mi alaka na mwina mi sanzaka litafika siku leri abuyaka tikatani bungoma tikatani buloi milanda osi Yesu utamiponisa tikatani bungoma tikatani buloi milanda osi Yesu utamiponisa mwina mi alaka na mwina mi sanzaka litafika siku leri abuyaka mwina mi alaka na mwina mi sanzaka litafika siku leri abuyaka mwina mi alaka na mwina mi sanzaka litafika siku leri abuyaka tikatani kuneba tikatani kuyema milanda osi Yesu utamiponisa tikatani kuyema tikatani kuyema milanda osi Yesu utamiponisa mwina mi alaka na mwina mi alaka litafika siku leri abuyaka mwina mi alaka na mwina mi sanzaka litafika siku leri abuyaka
Hariponya. Amen. Sinani la potsina la mugana la muyamuketwa. Amen. Bane bangari pa mungano masiyari. Amen. Roku bangana richiba petu opambana na. Amen. Zimuanga mukosi wera upandi zori pila nelu kuhambi wapana. Amen. Wotero doro upaini ni chiamba na ringi. Amen. Zino chosika chikati. Tabuani na uhuye we afarisa ipi. Aribudze zine rate ya uzita. Zimuanga ari ate nanga orino rimidera zona. Badzina la Jesu. Amen. Yesara mumbona kola, kola, kola. Osurela makore. Yesara mumbona kola, kola, kola. Osurela makore. Haleluya. Ethi chipinga chayiphila mzini. Yebo. Manje isikhathi selizwi likaNkulunkulu. Amen. Sithanda ukumbonga uThixo. Amen.
tama ulivu wa mzimu osenzela umusa namhlanje aritela uchilizi namusi usenzela umusa ngemvuselelo yasemashamba aritela chilizi ngamvuselo ya mashamba amathente wonke lawa nokudla konke okukhona laba kwenzelwe wena madeno tarepano na ziliwa zote zirepano zoitelwa rine ake unanzelele ukubaluleka komphefumulo wakho uchikoitelwa muya wawu imiphefumulo yethu ibalulekile kuThixo imiya yesu ndiyandeme kamzimu manje masilapha sisemsebenzini sirepano roda mshumoni akusebenzi mina ngedwa nawe kufanele usebenze asisebenzeni namhlanje emini uThixo uzosenzela okuhle konke esikudingayo empilweni zethu kufezwa ilizwi likaThixo isikhathi selizwi likaThixo sibalulekile kakhulu singalali ungabona oseduze nawelala mvuse chipinga chophela konke sokukhulumela ukuthi sesiye emaphethweni asisekho isikhathi sokufeketha emhlabeni ubumnandi akusekho emhlabeni umnandi kusevangelini uza usmart ubuyele usmart amen ake sibithande ukubonga namhlanje riyalibuwa namusi sizocela ukuthi sonke lapha esinezicelo nezifiso zethu kuNkulunkulu sizibambe ezinhlizweni zethu bari badombera uri rote roda upano rina zvinerako zvitoda kamudzimu rizvifare ngazvanda zvazvo sesizolibala ilizwi likaThixo zvinobala ipfila mudzimu masilifunde malikhulume ngenhliziyo yakho richilibala khaliyambe na mbilu yawo ngoba lizobe lingakaxutshaniswi ngezinye izinto varizoba lisathutanganiswa na zvimwe zvithu noma singajamba sibambe ithente akusenandaba lokho nawo ringaphupha rafara dende azishela mshumo kodwa ilizwi lizobe lingenile ipfili zoba loita mshumo asingene nemsebenzini arijele mshumoni ngenxa yechulo esilithole kwenye ikhwaya lana sizwengezelela elinye ivesi ebesingenalo ekuseni amulali walwimbo lobhoka imwe khwaya rapa rudengeze imwe vesera vari sinayo ngamacheloni Mark chapter 16 Marko 16 verse 15 or 16 Marko 16 verse 15 and 16 amba nabo ari yani mashangoni othe muwele mafungo madipa kazvivumbya zvote otenda alovedzwa ugochidzwa asongotenda udolakwa wathi kubo namhlanje uthi kithi namhlanje ayabana sebendlulile isikhathi sabo siphelile namhlanje ukhuluma nathi namhlanje uthuma thina amba nabo ari amba nabo chavo xipinga chophela namusuko xumarine ukhamba na rine wathi kubo hambani niye emhlabeni wonke nishumayele ivangeli kubantu bonke kuthiwa nishumayele ivangeli ningashumayele okunye kodwa ivangeli kuphela amba nabo ariyani mashangoni othe niwele mafungo madipa uri niwele mafungo madipa nisoko uwele zwimwe kadzi niwele mafungo madipa pezi siyazi ukuthi silapha sinamasonto wethu yazvidiva zvoripano rinadzikereke dzashu kodwa asithi phuma esontweni lakho uze kithi hayi asisho njalo arakhori khamabhekerekeni yawo madengangeno hayi ariralo sithi thatha uJesu uhambe naye Jesu ukuwe naye ungathatha uJesu lana noma ukuphi liyasebenza igama likaJesu igama likaJesu liyasebenza yena ingasekho emhlabeni ukulikamba nje yena sekekhona uthi lapho ubuthene khona ababili noma abathathu ngegama lami ngikhona phakathi kwabo
dzina langa unengenisiwe mukati yako. sikhuluma kanje ukhona, Chifukwa ngona ari kuone mukati yako. sikhuluma kanje ulinde ukusiza omunye wethu namhlanje. Chifukwa ngona ari onilena uthusa kuwa shungalo masiyana. Madoda ivangeli akusilabo mama kuphela, Bani ivangeli esiyabafuma ngaziphethe. madoda ivangeli ngelethu thina, Ivangeli iyasabanda. ithi izinhloko zemizi Sithatha mudi. asithathe ivangeli sihambe nalo. Ari nje ivangeli kuwenayo. Imuli bayilandela inhloko inevangeli. Utawuchitebela utebele thoyile yabana ivangeli. Okholwayo, Ayatenda. okholwayo, noma umama noma ubaba okholwayo. Makasingaba umunna atendawo. Yazi ivangeli lisebenza nabantu abakholwayo. Ivangeli ishuma ngabathu batendawo. Ma ungakholwa i-useless kuwe ivangeli, Usatendi khawe ngamshumo. kodwa ungalikholwa nje Umayitenda. lenza imihlolo, Umangazi. lenza ungakaze kwenzeke. Asathu bezayitwa. Hallelujah. Ivangeli lithe lihamba emhlabeni lapha, Ivangeli tikochimela pashangoni. omunye umama Mungwe mfumakazi. wathi hey man, Wathi hey man. kwenzakalani? Uyiteyani. Wathi kuJesu ondlulayo, Uyesala kufira. wathi enhlizweni yakhe Wathi ari mbiluni yawe. ngingaphatha nje umpetho wengubo yakhe Akatanga kwama phezulu upendele wengubo yawe. ngizokusinda. Ngizochinda. Wena uphethene enhlizweni yakho namhlanje, Ukufana nilingana masiyari mbiluni yawe. nali ivangeli siyalishumayela, Ivangeli koyiwela. nali ivangeli sihamba nalo, Ivangeli kochimela nayo. nali ivangeli lisemashamba. Ivangeli yamashamba. Uzothini ngalo? Urimini ngayo. Uzobuyela ekhaya ungalitholanga, Todo umelayo nusongwejiya ivangeli. uzophuma neminyango leni ungasindiswanga na, Todo bangayini nangoso ngochizwa na. uzophuma neminyango le uhlupho lokho lungakapheli na, Todo bangayini nangotenzo yawe isathupela na. uzobusweleni. Ugaba woshayani. Nangu uJesu khona, Oyu Jesu wone. mhlawumbe useduze nawe kanjesu, Hakusingale pothini nayiwe. yena akabonakali ngamehlo enyama, Eyabona ningamaqonama. ubonakala ngokukholwa. Ubonala ngamtendo. Kholwa uhleli khona lapha, Eyakwenzula neko. wenza isifungo enhlizweni yakho Uyachimapho ngangobumbiluni. uthi namhlanje angiyikuphuma ngingazuzanga. Uyathi ngambili sokowena cheat. Namhlanje ilanga lokho lokuzuza, Namusi ngiduba lapho ngiduba lawo wana thina wakochitoda. ungayekeli ukuzuza ikuthanda kwakho. Akani wasawana thina wakochitoda uzoba lufuno lwawo. Kula abantu abaningi bayalahleka khona, Bantu manje aka bayahela. bathi okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa. Banatendawo ero bezogochizwa. Bathatha abantu nabo emfuleni, Manje abantu kebalana abo mulamboni. bafika bawabhabhathiza abantu, Basuka baro bezemadini. bathi senisindisiwe, Silandele bechizwa. bathi izono zenu zithethelelwe. Sizozwangwelwa. Amanzi siwaphuza eshisa ngetiye, kodwa wasusa izono. Manje roziyani wachiphisa ngathema rabisi zvibi. Uzosuswa izono namanzi asemfuleni, Uzobisa zvibi ngamadhamu mulamboni. awangeni futhi phakathi. Ajeni futhi ngangomu. Itiye lingena phakathi, Iyejene ngangomu. kodwa alisusi izono zomuntu. Mara ikoni visa zvibi zvamuntu. Ivangeli lodwa alisusa zabana zabantu. Kuhle ukuhamba ungazenzi izono emhlabeni. Zvabudzo uchimbira shango rusaiti zvibi. Iqiniso lona leli, Ndinoyo kupelerawe. noma ungenza njani uthi akekho olungileyo emhlabeni bakhona. Nawo ungabona unongawo shangoni uhone. Ma ungakhona ukudrayiva wena ngeke uhambe emhlabeni wokuthi awekho amadrayiva, Mara ndingosakona udrive ungasikona uchimbira shangoni notholi shangoni awunamadriver. ngoba wena uhlulekile ukudrayiva. Nauri mobile driver. Amen. Abantu abehlukene nesono bakhona emhlabeni. Tumopambanawo na zvibi vahone shangoni. Matthew chapter 4 verse 23. Bhuri yaMateo chapter 4 verse 23 and 24. Verse 23. Yesu achimbira nashango lote la Galileya. Afunda zvikori zvavo adhivadza mafungo madhipa mbuso watadhuru. Apodza malwadze ote namakungu ote kavatu. Fungo yawo yatanganya shango lote la Siriya. Vamalwadze vatu vahwara malwalawo vote. Vamalwadze
mabede na makungude bamimiya mibi na balozonga mwezi na baomo miradu babadisa ene abakhonza. uJesu wahamba ezweni lonke laseGalile. Amen. Namhlanje uhamba ezweni lonke lasevenda. Jesu chibrana shangolotela Galileya namsuko chibrana shangolotela Venda. Ngizwile ukuthi amaviki onke adlulile lana bekuba abavuya izimvuselelo zonke. Bari baphaza uripa November begezothe izopira obokho chimbiwa mashangoni othe. Ize iyophela lenyanga zimvuselelo zonke. Ode waphela kwezi ukhathi zimvuselelo bezi. Liyahamba ivangeli. Achimbira ivangeli. Uyathanda noma uthandi liyahamba. Bashifuna kana basafuna ivangeli ko chimbira. Uyalikholwa noma ulikholanga liyahamba. Uyayitenda kana uyayihana yona ko chimbira. Ungayekela ukulikholwa. Arali wangalitha utenda. Ithi ngikutshele lapha. Bantu bani ndinibuze. Ukufa kurespect umuntu. Ufa awuthoniphi umuntu. Ukufa isithunywa esithembekileyo. Lufu ndimurumi wa ali afulupedzeya. Lungafika lokubamba isandla so. Arada swika ufaka chanda so. Lithi ngithunywe wena. Bari ndo umwaka iwe. Noma ungagibela indiza uyempesheya. Na onganamela sikufana uye mashango daba. Uthi ngizwe ukuthi kunodokotela okwaziyo ngale. Ndakufuna dokotela nadiba ngangeni. Kodwa lithi angeke ngikushiye. Mara lole lufuru ndingasuri cheze. Isithunywa esithembekileyo. Ndimurumi ali afulupedzeya. Noma bangathi eMozambique ngale. Na afika eMozambique ngangeni. Kunenyanga. Unanganga. Edumileyo. Unanganga khulu. Ukufa uzohamba nawe. Lufuru dochimla na iwe. Athi ngithunywe wena namhlanje. Bari ndo umwaka iwe namusi. Uzongena uphume ibhedlela uzoya kwabasazi bonke basemhlabeni kodwa ufuna ufuse eduze nawe. Utojela sibandela uchiba uye kama byadiba bothe bashangoni mara lufundo walunaiwe. Angeke ukholwe namhlanje. Ungasitende namsi. Baba angeke ukholwe na. Baba bangasitende namsi. Mama angeke ukholwe na. Mama bangasitende namsi. Mntanami nali ivangeli. Mwana ngakhe ivangeli. Angeke ulikholwe na. Ngasitende bona. Ivangeli akusithiwe abadala. Ivangeli sengathiwa wena bethu. Ivangeli yabantu bonke. Ivangeli yabantu bonke. Nabantwana ivangeli yena. Nabana ivangeli yabo. Ngoba kuyafa nabantwana. Abana bayafa. Thatha ivangeli uhambe. Thatha ivangeli uye kumdali. Ivangeli uyekhawuchiza. Thatha ivangeli uye kuphileni okunaphakade. Ivangeli uyekhawuchira balini nalini. Ivangeli lodwa Ivangeli yote. elisinika impilo enaphakade. Yakuchira musapeni. Ukujima kusinika impilo enaphakade. Jima suripi kuchira musapeni. Ukuphuza amanzi anelemon anecucumber nayo yonke into leyo sinika impilo enaphakade. Amandana nelemoni nasikaba bena ziwe zote azuripi kuchira balini nalini. Ngikusaba ukufa lokuya. Ushama ufa ezo. Kodwa ivangeli Ivangeli. linika impilo enaphakade. Yakuchira musapeni. Awuyifuni namhlanje. Awuyifuni namsina. Ngiyakuthembisa namhlanje. Bari baya ufulupedzisa. Ma ungakathetheleli izono namhlanje nini? Ivangeli lilande wena. Ma unesifo esihluleke nabosazi bonke. Ivangeli lilande wena. Ma unohlupho oluthile. Ivangeli lilande wena. Khumula kungakholwa kwakho. Khumula. Njengomuntu ukhumula kusuka. Khumula ukungathekholwa kwakho namhlanje. Ufane nomuntu okhumula ijazi lakhe alibeke lapha. Ivangeli uyakholwa uhleli khona lapha. Ivangeli liyasebenza usahlezi phansi. Ivangeli alidingi ukuthi inkonzo iphele. Ivangeli lidinga ukukholwa kwakho wena. Kholwa. Konke kwenzeka kwabakholwa.
Yini wayifuna namhlanje mina? Ndimini china wako chinodana msingano masiyana. Kuyini ophume endlini yakho? Uthi namhlanje ngidinga lokhu namhlanje. Bari wobhala niyawo uchiri na musinditoda yechingano masiyana. Yili thuba lakhona leli. Kechi chipinga chawona. Jesu nditsi ninala uti konfethi phelela. Ora. Shumela na shikopera na nepa ngalo masiyana. Yotatula kopera. Mketa,